그래서 도마 잘람 균이 신신 난겐게 답에 긴든기 대 준바도 주만 안 봤어다 다는 신게 직접으로 보모 용수 잡으러야 Więc chciałbym rozpocząć od przesłania pozdrowień wszystkim członkom Sangi, którzy słuchają przez internet i wszystkim przyjaciołom w Darmie, którzy słuchają, oglądają te nauki na całym świecie, też i dalek. Więc tematem tych nauk teraz, tych sesji nauk obecnych jest podział na szkoły buddyjskie. Poprzednio mówiliśmy, jak to wyglądało z perspektywy tego północnego przekazu nauk buddyjskich w Indiach, a teraz zajmiemy się, tak, mówiliśmy o, o różnych objaśnieniach, znalezionych również w Tędziurze, czy właśnie w tym przekazie północnym. Więc pamiętajcie, że jakby główne źródła tego północnego przekazu, które opowiadają o pochodzeniu tego podziału, to są chińskie źródła, to są chińskie teksty piśmiennicze albo chińskie przekłady indyjskich tekstów, ponieważ buddyzm chiński właśnie należy do tego północnego przekazu. Również należy do tego północnego przekazu. Więc rozpoczniemy teraz. Więc ja chciałbym dzisiaj chciałbym najpierw podsumować to, co powiedzieliśmy o tym północnym przekazie, o tych. Był taki wielki chiński uczony, Lu Chen, który żył pod koniec dynastii Qing, czyli tej ostatniej dynastii, na początku tak zwanej Republiki Chińskiej. On był wielkim chińskim uczonym, znał sanskryt, pali tybetański i tak dalej, i zajmował się właśnie historią buddyzmu. Inny mistrz, uczony chiński, Yin Shun, również był bardzo wpływowym jakby badaczem historii buddyzmu w Chinach i również był mnichem buddyjskim. On również był mnichem. Więc oni w swoich badaniach opierali się głównie na tym już wspomnianym wcześniej tekście koło rozróżniające różne tradycje piśmiennicze. Opierali się również o komentarz do tego tekstu mistrza Kuiji i również tybetańskie przekłady Acharyi Bawi. Na przykład takie teksty jak objaśnienia różnic pomiędzy szkołami i tak dalej. Więc to są, ale to koło rozróżniające różne tradycje piśmiennicze nadal stanowiło jakby główne źródło piśmiennicze, na którym się opierali. Więc oni stworzyli jakby taki tekst, dzieło, jak rozumiem, które można, czy też taką teorię, która się nazywa pięciostopniowa chronologia podziału na szkoły.
która jakby podsumowuje to jakby z punktu widzenia jakby takiej bardziej nowoczesnej, współczesnej, współczesnych badań historycznych, jakby jest takim podsumowaniem tego, co się stało właśnie z punktu widzenia, z perspektywy północnego przekazu. Więc według tej teorii do tego podziału doszło 100 lat po parinirwanie podczas drugiej Rady w Wajszali. I to był, i wtedy, znaczy po pierwsze, to wtedy się wydarzyło, czyli to jest jakby jedna z rzeczy, która się wydarzyła, która doprowadziła do tego podziału. Właśnie ten druga rada, w której jakby rozpoczęto jakby dyskusję na temat bardzo niewielkich różnic w podejściu do Winai, do podejściu do otrzymywania ślubowań, co jest dozwolone, co jest niedozwolone. Dyskutowano najprawdopodobniej o tych 10 niedozwolonych rzeczach, które wywołały taką kontrowersję i to jakby była i jakby pierwszy symptom, pierwsza rzecz, która doprowadziła do rozbicia na dwie główne szkoły, Stavarivadę i Mahasangikę. Więc jakby to było jakby pierwsze nasionko, pierwsza przyczyna. Drugie jakby stadium, które doprowadziło do tego podziału, była debata dotycząca poglądu na dharmę, taka już nie dotycząca Vinai, ale dotycząca już samej dharmy. I że do tych debat i do tych kontrowersji, do tych podziałów, do tych kłótni, można powiedzieć, być może, że nie kłótni, tylko po prostu różnic zdań dochodziło mniej więcej między 100 a 150 lat po parynirwanie, podczas takich spotkań w Pataliputrze, czyli dzisiejszej Patnie. I to były takie różne debaty na temat samej doktryny buddyjskiej, które właśnie dotyczyło tych głównie tych tak zwanych 5 punktów Mahadevy, ale też takich jakby wątpliwości dotyczących samych archetów. Czy stan archata jest ostatecznym wyzwoleniem, czy nie jest ostatecznym wyzwoleniem i tak dalej. I właśnie to jakby było takim drugim stadium rozbicia buddyzmu na te dwie szkoły Staviravady i Mahasangiki. Więc najpierw te dwie grupy zaczęły się różnić pod względem podejścia do pewnych ślubowań, potem dodatkowo doszły te różnice w podejściu, w interpretacji samej dharmy i to jakby pogłębiło ten podział. To koło rozróżniające różne tradycje piśmiennicze było, tak jak wspomniałem, kilka razy przetłumaczone na język chiński. Najstarsze tłumaczenie pochodzi z dynastii Qin. I tam mówi się o tym, że o tych 5 punktach, o tych 5 poglądach, o których zawsze się rozbijało ta dyskusja, nauczało 5 bikszu. Tam mówi się o 3 bikszu. Potem w innym tłumaczeniu mistrza Paramaty mówi się właśnie również o tych pięciu punktach pochodzących z tradycji niebuddyjskiej. W ogóle się nie wspomina imienia Mahadevy. Więc to pierwsze
Więc ani to najstarsze tłumaczenie, ani drugie najstarsze tłumaczenie nie wspomina w ogóle imienia Mahadewy. Mówi się, że niektórzy interpretują to w ten sposób, że te kontrowersyjne 5 punktów istniało od dawna, to znaczy dużo wcześniej, zanim Mahadeva się pojawił, a, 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 e, 야나 니즈 신다지 가리용스 그레슬라비나 애니 치수 탐제 I być 연예 może, że 대박 później 개발이 pojawił się jakiś 아니 Mahadeva, który upowszechniał te punkty, który wspierał, 따왕아 보드기데 był 상으로 jakby 사실 był wielkim 뮤직이 proponentem 제발에 tych 5 punktów. 치수 Em, 아니 e, 탐제 연예기다 계제 스타바를 쇠제 근데 제유시 시버든데 Ale na przykład w historii buddyzmu Taranaty, w naszej tybetańskiej tradycji 다다 나라한테 mówi 벽에가 się 나올래야 wyraźnie, że był to 따라나디 자와 Mahadeva 진주가 나올래야 i że później po jego 다시 śmierci 말하잖아 te 5 punktów 시그마 było 따왕아 dalej 당부 propagowanych przez 생애데 Bikshu 몰라 Bandrę. 전부 사드레스 딱 몰라 전부도 시외 제래야 아니 개롱 상보다디 라친비 시에샤베 그 따왕아보데 용자chen 미상물로 캡자 챙기는 당부디 아니 개롱 상보사드레 제제 송 Na przykład w wielu 딱 tekstach 하나다냐 Sarvastivady, czyli 최기 저거 późniejszej 코너 jakby 준비했기 때문에 podszkoły, tak, Staviravady, mówi się, że te 5 punktów pojawiło się, nauczanych przez kogoś o imieniu Mahadeva, więc nawet nie taka luźna interpretacja tam, luźne nawiązanie do Mahadevy jest. Potem dalej wracając do tej teorii tych 2 jakby współczesnych uczonych chińskich, e, em, oni też twierdzili, że do takiego głębszego podziału doszło podczas zapanowania króla Asioki, czyli mniej więcej 160-170 lat po parinirwanie Buddy. I że wtedy Sangha kontynuowała tą swoje dyskusje na temat tych 5 punktów. Nie była w stanie się dogadać i wtedy definitywnie zdecydowali, że tworzą 2 odrębne szkoły. 다 팅디 대바 개바디 자외 대바 개바 뭐를 누지 치고 알았어 팅에는 중부대서 아니 긴둥 대 나로래야 I, 거라 i, I oni twierdzą, że wtedy właśnie doszło dopiero do takiego prawdziwego, pełnego rozbicia na te 2 szkoły, Sthaviravadę i Mahasamgikę. 초니 소리 차브레 마도베 A dopiero oczywiście te 2 odłamy nie mogły się dogadać i to był ten jakby gwóźdź do tego rozbicia, który ostatecznie zadecydował o tym rozbiciu na te 2 szkoły. Właśnie za panowania króla Asioki. 시기 연락이 되버들 수 있네요. 중앙 고 담보르디 디디주에 버렸어. I potem doszło do właśnie takiego dalszego podziału na kolejne podszkoły. I według tej chronologii tych mistrzów, tych uczonych chińskich, doszło do tego później. Więc jakby czwartym tym kolejnym punktem tej chronologii jest czas, kiedy doszło do podziału na kolejne podszkoły, więc według nich odbyło się to mniej więcej 200 lat po parinirwanie Buddy. I najpierw doszło do podziału wewnętrznego w obrębie Mahasamgiki, która rozbiła się jakby wewnętrznie
연락이 되어 기술이 시고요. 다들 중요한 거 두주디 더번 양안에 되는 Więc, 요 이제 하자면 więc 제일이야 ta, 샤베 ta 버지 Mahasamgika 아니 według 뒤진 tego 강실 되는 koła 중거래 다음에 용제 rozróżniającego 거래 różne 중요한 tradycje 사이나 piśmiennicze, najpierw rozbiła się najpierw 다 na 되게 takie 쉬워야지 szkoły 자외 jak 대바 걔네 내림이 Eka 대바 Vyava 표심이 대바 Harika, 상주 이시 Lokatara 다 뒤나로 Vada, 내가 Kukutika 뭐 i tak 표심이 dalej. 대발이야 능그 뭐 준비해 I 다 ten 남아 tekst 용제 되는 wymienia 능그 좀 ostatecznie 거래 9 podszkół w 대양 ramach 로벤 이시에 되면 Mahasamgiki. 슐루 제라가 콜로다 제비나 아니 표심이 되면 능그 다 조도 되다 야나게 규샤티 시야지오다 아 야나게 로벤 현장 규샤베기 슐루 제라가 콜로디 시야지비나 Oczywiście 표심이 tutaj 되면 bierzemy pod uwagę te chińskie 최저적으로 tłumaczenia 모든 tego 중세 koła 다외 제가 i w to 슐루잔데 ono właśnie 가진 mówi, 지금마에 대라 직전에 대버마에 대라 장가그래 대라서 같은 적이 아니 i 이거는 według tego tekstu 타 e, 표심이 되면 e, 대바체 뭐 고쇼를 능글이야 było 두루마 가오 właśnie tych 9 szkół w 대바체 ramach 뭐 고쇼를 Mahasangiki. 되게 삼을로 다 표심이 되면 콘수 누구요 I wszystkie te 다 되네 podszkoły 디젤이야 아니 e, 내림이 대발라 jakby tworzyły razem 야 taki 되게 odłam 능글이야 Mahasamgiki. Tak? 민중의 One jakby 체제 wszystkie 되게 uznawały, że 능글이야 są częścią Mahasamgiki mimo wszystko. 다디 기업의 뒤수도 Potem, 기업의 대바잡에 dopiero po 뭐 jakimś 문제는 czasie, 시계부분이야 później, 중대는 doszło do wewnętrznego 중진 podziału w 강아지를 ramach 되면 중발에 Staviravady 용제가를 중발해서 야비나 i że do tego doszło mniej więcej 다 폐지미 200-300 대바 lat po parinirwanie 누구 뭐 Buddy. 사회 제래야 아니 내림비 대바는 그라 연락을 대바 계약이 고급 수임 그랬어 Więc najpierw doszło 대양 do wewnętrznego 로베 podziału w ramach 현상기 폐고 Mahasamgiki, 교시합의 potem dopiero 슐루치라고 mniej 콜로디 więcej 샤베이나 po iluś 내림 tam latach 발라야 do wewnętrznego 능그 podziału 더빙 준비 w ramach 그게 Staviravady. 중앙시네 아니 Więc 탐지기 i 규제 zgodnie z 대라 tymi 관계 규제 chińskimi 대라 관계 규제 대라 tłumaczeniami 사대비 대라 tekstu, 추종의 대라 의존의 대라 ta 야나진비 szkoła się 내림비 rozbiła na 대라서 kolejne 같은데 개론 Sarvastivadę, 중요시에는 타 Haimawatę, 내림비 대발래야 표현도 Mahishasakę, 대바 콘텐츠 중발에서 Dharmaguptakę, 능글이야 대바 Kasyapiję, 숙지 문자 숙지 Sautantrikę 중발에서 되게 삼으로 i 내림비 razem 대바 ich 콘스 było 누구요 o 11, to znaczy było 11 뭐다 근데 podszkół w 제제네 ramach 간다 Staviravady. 야나 개바 대주기 딱 개바 민고 디급을 중대배 야나 개바 대주기 다다 대바 기술 자외 대바 기술 연락 대바 기술기 다 Więc tego 르보드라데 rodzaju jakby ustalenia 중진문화를 체제 콘스 zapadły 체제 wśród uczonych 중앙 za czasów 콘스 Republiki Chińskiej, czyli przed 다 wojną. 걔네들 뒤집문화를 체제 I 시에단 될래야 딩듀기 개바 수익이 jakby, 상기 개바 że 수익이 jakby, którzy 될래야 ustalili, że 아니 było 따당 taką 부지요 5-stopniową chronologię tego 될래야 아니 całego 그 podziału, 수익이 아니 którą właśnie 가진 능조를 mówiliśmy. 이치기 어렸지 라비나 다 디고 다 가려야 아직 쉬게 Współcześni 되고 uczeni, jak oni na to patrzą, myślę, że warto się temu przyjrzeć. 다 될래야 Więc jakby myślę, że warto się przyjrzeć 공도 temu, jak 쉬게 tradycyjnie 뒤집이 to 문화의 omawiano w tradycyjnych 시에단저와 tekstach i 야나 później 개바 jak, 뒤수기 민고 o tym 중대배 mówią 야나 개바 właśnie 뒤수기 współcześni uczeni. 아니 남의 개바 뒤수기 뒤집문화의 시에단 대바 자외 대바도 연락 대바 기술 될래야 뒤수기 림버가 체체 곱시 겹시 딘데 시에단 Więc tak 저도 jak powiedziałem, 다디 te współczesne badania się 조디네 딩듀기 jakby 개바 수익이 zaczęły się właśnie od tych uczonych 근데 chińskich 통고요 z czasów 조디 Republiki 탐지기 Chińskiej. 연예기 다 중진 전에 시대 버렸지 대양 조 화변 이 시기 제샤베 슐루치라고 콜로 Więc oni jakby 대양 zauważyli, że wszystkie teksty, które jakby 조디 pochodzące 탐지 z północnego 연예기 przekazu 뜻으로 są bardzo 기샤체 시대기 jakby krytyczne wobec Maha Samgiki i 대통령의 są 유사의 bardzo 딩듀기 개바 chwalą 아니 탐지 i 가능성 bardzo, 맞아요 bardzo 대바 wysoko 신라고 jakby 두와다 cenią 젤리야 쿵투체 Stawirawadę, wobec 슐루체 czego te 아나시 wszystkie 능규기 teksty no, nie były 림버드 obiektywne. 핀비드 One 신기 były pisane z 제 punktu 유사의 widzenia 아니 Stawirawady. 공도 시에비 있겠다 간다
Więc nie można, w związku z tym oni Suri uznali, taba że kashi do takich obiektywnych badań współczesnych nie można brać pod uwagę tylko jednych tekstów z jednej tradycji, czyli na przykład północnego przekazu albo południowego przekazu, bo one są stronnicze. One jakby w dość stronniczy sposób patrzą na historię podziału na podszkoły buddyjskie. Na przykład mm, i, i teraz więc bardzo wiele i teraz oni głównie, jakie różnice znaleźli pomiędzy tradycyjnym podejściem do tego tematu, a współczesnym. Tradycyjnie bardzo często się mówi o tym, że ten podział głównie opierał się na różnice w podejściu do Vinai, różnice w podejściu do ślubowań mnisich. Natomiast współcześni badacze mówią, że ten podział, jakby przyczyny tego podziału były dużo bardziej złożone. One nie dotyczyły tylko i wyłącznie podejścia do Vinai, ale też wielu innych rzeczy, takich różnic językowych, geograficznych, w podejściu do samej doktryny buddyjskiej i tak dalej. Na przykład zauważyli, że kiedy porównujemy jakby teksty Vinai różnych tradycji, na przykład południowego i północnego przechodziu, albo Staviravady i Mahasamgiki, to widzimy, że Mahasamgika w gruncie rzeczy utrzymywała najstarszy zestaw ślubowań. Natomiast Staviravada dodawała kolejne ślubowania do swojego zbioru Vinai. Więc Mahasamgika, Vinaya Mahasamgiki w tamtym czasie była najstarsza i najkrótsza. Natomiast Staviravada była dużo dłuższa i jakby jest kilka ich wersji, gdzie ona się jakby rośnie, ilość tych ślubowań rośnie. Więc współcześni badacze uważają, że za czasów Buddy Vinaya była bardzo prosta, że jakby na Vinaję za czasów Buddy składało się bardzo kilka kluczowych jakby zasad, a później one były rozwijane i rozbijane na wiele drobnych ślubowań. Te 5 punktów Mahadevy głównie według współczesnych uczonych pojawiły się głównie w Mahasangice, czyli oni uważają, że te 5 punktów Mahadevy pojawiło się jakby później, już po podziale na dwie szkoły i że rozwinęły się właśnie w jednej z podszkół Mahasangiki. Na przykład wiele tekstów Staviravady mówi się, że to była okropna osoba, że Mahadeva to była okropna osoba, która dopuściła się wielu okropnych czynów i która chciała osłabić jakby buddyjską Vinaję i stworzyła 5 punktów, i w ten sposób osłabiła jakby szkołę Mahasangikę. I wiele komentarzy, późniejszych komentarzy mówiło później o tym, że te właśnie 5 punktów doprowadziła do podziału na dwie szkoły, natomiast historycznie wygląda na to, że historycznie uczeni mówią, że te 5 punktów pojawiło się później, już po podziale. Dodatkowo, więc ta historia Mahadevy jakby też różni to, jak tradycyjnie postrzega się ten podział na szkoły i jak współcześni badacze go postrzegają.
다이는 Tradycyjnie mówiło się, że tak 딜레야 mówiliśmy o tym w zeszłym roku, 대바시안다기 딱 mówiło się o tym, że 경험하시면서 Mahadeva 멤버 był kimś, 도자지레 또 kto 참여기에 właśnie dopuścił się tych 5 다나 이제 다저벌레야 okropnych 봐 czynów, typu 군딥시리 근데 zabicie 지레스시 matki i tak 대바시 dalej, 콜 체묘의 ale był 지역에서 마도가 bardzo 로규어가 bystry, 나와야 bardzo 딱 좀 러시아야 inteligentną osobą i postanowił rozbić 다 수익은 제라 시합이나 Sangę 하는 가도 되는 po 거야 to, by 경험하 준비되게 jakby zdobyć poparcie dla swoich 5 punktów, że można praktykować 이내야 다 buddyzm 정동도 z 정동도 보이야 wyłączeniem 미신나래 고고당 tych 개발이 5 zasad, 이규전제는 아니 o których mówiliśmy w zeszłym roku. 다저벌레야 아직 단동이야 Więc 교회요하듯이 ponieważ była to 군제리베 taka zła i 다와마 jednocześnie 신마사 sprytna 시스네 osoba, 아니 była w stanie 뭐야 doprowadzić 고단 jakby zebrać 고단에 wokół 아니 siebie wystarczającą ilość 대대네 jakby 군주기 때 나와야 popleczników, 다와마 by 교도 doprowadzić 소식에 되게 do 군주도 podziału. 시작하네 한자에 대바 니스 개발했어 제제 아주 수균 계시란 대시리 오르바 이나 딩듀기 개발돼 I 주시면 że do tego 제거제 czasu 진주 Sanga żyła w harmonii, a potem ten Mahadeva przybył i pojawił się i rozbił Sangę. Więc tak bardzo w wielu tradycyjnych tekstach tak to się wyjaśnia. Natomiast współcześni badacze zauważają, że w wielu tekstach nawet nie ma w tekstach na przykład Staviravady nie ma nawet tego imienia Mahadeva, nawet to imię się nie pojawia. Na przykład ten chiński mistrz Yin Shun mówi, że historycznie być może, że było na przykład 2 Mahadevów. Jeden był wielkim uczonym Mahasangiki za czasów Ashoki, a drugi był założycielem podszkoły Kaitya Shaila. I być może, że jeden z nich był dobry i on jest bardzo często jakby w pewnym sensie upraszczając dobry i on jest właśnie opisywany przez wiele tekstów Mahasamgiki jako wspaniały arhat, natomiast był jakiś drugi Mahadeva, który próbował właśnie rozbić Sangę, wprowadzając tych 5 punktów, które wcześniej były niedopuszczalne w tradycji Vinai. Więc są różne teorie na ten temat i ci współcześni badacze mówią, że być może, że było 2 Mahadevów w związku z tym. I oskarżanie Mahadevy o to, że był okropny i rozbił szkoły, że to jest takie jakby twierdzenie pochodzące tylko i wyłącznie ze szkoły Staviravady, którzy chcieli jakby oczerniać w swoich komentarzach Mahasangikę. Trzecim punktem, w którym różnią tradycyjne i współczesne podejście się równi, dotyczy króla Asioki. Na przykład tradycyjnie często mówi się, że do tego pełnego podziału doszło podczas Rady w Paliputrze za czasów panowania króla Asioki. Natomiast współcześni uczeni, patrząc na ten podział na 2 główne szkoły, jakby pokazują, że do niego doszło zanim Asioka objął tron. I później Asioka starał się łączyć, czy też godzić te 2 szkoły buddyjskie. Na przykład na wielu tych tak znanych filarach króla Asioki, które stoją w różnych miejscach, nadal można je zobaczyć w wielu miejscach w Indiach. Często mówi się często są takie inskrypcje jakby zapobiegające dysharmonii w sandze, które mówią o tym, że wszyscy, którzy będą doprowadzić do podziału sangi, będą ukarani. Więc jakby wygląda na to, że podział nastąpił wcześniej, do podziałów doszło wcześniej, a Ashoka starał się ich pogodzić, starał się ich połączyć. Więc robił co mógł, aby żyć w harmonii z sangą
I to jest jakby dość jasne, kiedy czytamy te wszystkie filary 다 Asioki. 되네 피름 중술이야 Poza 야 tym, 다다면 자지 가라에서는 딱 긴상기 심주버디 주기 jakby 사회 sposób, w jaki 대원님시야 dochodziło 소소비 do tego 사소 podziału, też inaczej jest 근데지 przedstawiany 왕에는 tradycyjnie 드림 i 드림베 współcześnie. 셔글리버리 Tradycyjnie 셰베 mówi 개데 się, 지나마도 że 초벤지로 개는 że 개데마 do takiego podziału doszło 총도를 podczas 첨부 jakiejś 포르투기 rady w 개 jakimś 빈나오베 느낌이 konkretnym 주버디 miejscu, 아 tak, może 개송아 to czasami mówi się o jednej radzie, ale czasami o innej radzie i tak 유대기 dalej. I że w 왕들이 tym miejscu 제방 jakby 셰베나 spotkali się 중주 buddyści 예버디 z 산에 różnych stron, z 예버디 różnych odłamów 지금 i nie 나로베야 mogli się pogodzić, 딘듀기 doszło do podziału. 소셰네 Natomiast 사회 꼴랑 współcześni 룰룸시 badacze mówią, że ten 쩌러지 cały 헬레 podział, 모든 do tego 쇼지 całego podziału dochodziło 당하라네 아주 대바 stopniowo. 개송에 소르지 Że 되는 ponieważ 티케디 buddyzm 요르바 zaczął się 아니야 rozprzestrzeniać po 딘저기 좀 całych 심주버디 Indiach, 주기 다다 셰베나 a Indie to jest 아니 olbrzymi kraj, 제가 odległości 소소 감동 버렸잖아 pomiędzy 상계 대바디 poszczególnymi 시 ośrodkami były bardzo 기노르 duże. W 야가 개요 poszczególnych 가베 ośrodkach buddyjskich 루사르다 mówiono 유쇼 innymi 소수기 고기 językami, 버디서 지 panowały różne 딘저기 되는 inne 상하를 무게 tradycje, 민주사 różne 디 균세는 lokalne, 되네 아니 룸버 소소소리야 지 수르 칸드윈 제다이냐 만자 딱급이 소 룬진 제고 mm, 룬진 제고도서 수르 칸드윈 제다이냐 민자 다음에서 룸버 소소 유게야 lokalne 만자 obyczaje 산에 to 중심이야 만자 powoli 디 doprowadzało 균세는 do pełnego 당시 rozpadu i że 갈리 to był 갈리고 proces. 룸버 소소 소소소소 예배게 아니 긴두기 디 Więc jakby, 제단에라 jakby 상고고 oni uważają, 유한로디 że ten 유한로인데 proces jakby 사는 니만 następował w 제베고 taki bardziej naturalny sposób, że to nie była 무진부 jakaś kłótnia 차이도다 podczas jednej 또는 rady, 신기 tylko taki 대바소소아 naturalny 가라 proces 가지기 wynikający z różnic 룸버소소를 geograficznych, językowych 못하려 듣고 i 차는구만 innych, a 근데 차 dodatkowo 그래서 dochodziło do różnic w podejściu do wina i interpretacji darmy i tak dalej. 다 되네 사쇼 사쇼가 되네 Dodatkowo 사쇼 사람 다 돼야 E, 내가지 사쇼 Chodzi o 시 też 뭐 historycznie, 다들 piśmiennicze, 개발 jakby tradycyjnie, 가라 쟤네 jakby 다다 całą 슐루 historię 제라크 podziału 권력이 opiera się 제단지 봐 다디 na tym 내가지 tekście 슐루 koło 제라크 권력이 rozróżniające 제단 아니 różne tradycje piśmiennicze 다디 Acharyi 내가지 Vasumitry. 드즈게 마도 되게 Tradycyjnie 아니 ten tekst jest brany pod uwagę. Muszę tutaj zmienić jedną rzecz na slajdzie. 다 전생 아바디 가라서 랑쇼 봐 랑쇼 랑쇼 어디 가라서나네 랑쇼 기와 소머베다 다다 슐루 제라크 콜로 시샤chen 시에비 있는 증민도 가라서는 Natomiast 대바치 비더 współcześni 마도 badacze 로기 uważają, 비도 że 샘 koło 소소도 비도라 rozróżniające różne tradycje piśmiennicze to jest tylko 다대야 jeden 수규기 z 가라주기는 tekstów 시에다는 i w 시에비나 dodatku bardzo 대바 napisany 저기 z 개베 punktu 꼴 산에 widzenia 대바 기시나 대바 Stavirevady, 기주 다도나 czy też w zasadzie 대바소기 późniejszej 고기 비셰 산에 소 다다 디바 Sarvastivady, 이셰 기셰 bo z niej pochodził 다음에 autor 이셰 되잖아요. i że 슐루 ten tekst 제라크 jest, 콜로 시샤chen 시에비 no nie jest obiektywny, jest 주주기야 jakby 자 krytyczny wobec 개베 개베도 나자 Mahasangiki, 다다 wobec 개바 czego należy 지점 porównać ten tekst 가서 również 대바 z innymi 주주기도 tekstami, które 개 mówią 상으로 o 아니 tym 슐루 podziale, 제라크 które 콜로 pochodzą z 시샤chen 디 południowego 제랑 드림이도 przekazu, 민주주의 czyli 경제에 porównać do takich 가라사나 tekstów jak 민주주의 기하고 달라버서 Dipavamsa czy Mahavamsa z południowego przekazu i wtedy będziemy mieli bardziej taki obiektywny obraz całego tego, co się stało, bo zobaczymy, jak to wyglądało z obu stron. 민주주의 경제에다 대래 가서 민주주의 경제에 안돼 랑쇼데 나도 하나데 아주 소위 지나가도 Przepraszam, zmieniam cały czas jedno słowo na slajdzie. 그래서 다들은 딩듀 심주버디 주기 심주 체인도 산에 슐루 제라크베 콜로스 디 탐제 위원회에 촉신 첨부 예대회에 20차례요. 그래서
Więc tak jak mówiłem, że jakby współcześni uczeni 대다 uważają, 아니 조규기 że 렌지 ten 다 tekst koło 대바 rozróżniający różne tradycje 대베기 pieśmiennicze jest bardzo 고체유도상 stronniczy 콩주스 조어데 링젠 i, 두릅다 i że 도는 심으샤 trzeba 조어데 porównywać ten tekst 대조상 i, 되네 i, 슈루 też, 제라 i też 배우니 te teksty 도리운도 사네 Dipavamsa i Mahavamsa z 부즈버데 tradycji 개바심시 południowej. 요레스 대라 댄세네 아니 이제지 지불라 댄네 I różnice są czasami olbrzymie, 아니 bardzo, 급티디 bardzo, bardzo 대바 duże pomiędzy tym, jak jest to 개베 랑라 opisywane w 가르긴 바디 용수도 tradycji 천두두네 południowej i północnej. 너나 이제지 지불 댄네 대바 기술 가르긴 바디 Więc, 차상하디 więc jeden 대부분이다 tekst nie może, 대다 jeden z tych 이제 tekstów nie może 안데다 pokazać jakby 제요 całej 이제 natury tego podziału. Trzeba brać pod uwagę wiele, 슈루제라가 콜로도 wszystkie, jakie 맹이버 istnieją 레비 w 이제 zasadzie. 신날 때지 상말로야 십두르 체제 아니 다 십두르 체베 도안에다 급티 뒤산에 대바 계획이 대바 컨디션 계획이 되는 거 따지 제거야 지금 다 심주 제거야 차리기도 우스 Więc trzeba analizować wszystkie te teksty. 그래서 다 되게 다다 가르쳐 되네 음 천규 난dengi 자외 대바 기술이 꼴 Więc to było 딱히 jakby takie 유도도 사지 podsumowanie 대바 기술 tego 다들이 poglądu 샹래야 자외 대바 기술이 wypływającego z 꼴 tekstów 슈규 난dengi 순주 가리 tradycji 기술다 północnej. 대슈아이다 A teraz chciałbym pokazać, skoro mamy być bardziej obiektywni, chciałbym pokazać to, jak ten podział jest opisywany właśnie w tradycji południowego przekazu. 다들이야 당분간 저기 캔거야 가려워서는 슈비나 지당기 야하게 Więc pierwszą 남동거지 rzeczą, którą tutaj trzeba 나는 신기 podkreślić, 대바 기술이 꼴 심주 제베 kiedy 끌려야 mówimy o 조규 historii buddyzmu w Indiach 야나 i o podziale 빨리 na szkoły, 슈규기와 빨리 w 주규기 자외 w 기술이 꼴 południowym przekazie 제바 e, 제바 e, 기골이 mówi się 시세요 głównie 따뜻고 슈게심 샤차대요 내가 o 시비 liniach dharmy 주캔과지 wyjaśnianej w języku 대시비야 Pali. I one były 조규 najbardziej, te linie 난댕기 przekazu 안에 palijskiego były najbardziej 대바 기술이 wpływowe 꼴 pośród nich. 송유도상 콩쥐에서 쪼디 다 당보디 링젠 동주사 I w tej 디바왕사사디 południowym przechadzie o podziale 따뜻네 na 디젤이야 조르 szkoły 심으세 mówi się w kilku 마하왕사사 tekstach. 다네 데네 디젤이야 슈바상기가 Pierwszym z nich jest Dipavamsa, a 부다 druga 보샤사 Mahavamsa. 제샤베기 Trzecim 유엔 꾸니라고 당황하사 Samantapasadika Buddha 대다 Goshi, 다나 신기 땀기신 제바사죠 당 czyli komentarz do Vinai, 무슨 제제 komentarz 땀기신 제바사 대라 do 수업에게 ślubowań, 가르줄이야 a potem jest 유엔 tego 제네 samego 아니 autora komentarz do 숭고있다 debat. Komentarz do debat. Więc 다 to są jakby 가라주 główne 중요한 źródła 조어디 piśmiennicze 빠져버게 하지 pochodzące z tego 따제리 przekazu 그래서 południowego. 사회 때문에 개념이 쭉 때문에 One 이제 wszystkie 이제 양을 ogólnie 끌어야 mówią, że do 양반시에서야 tego podziału 공황론이 doszło jakieś 시출래야 100 그죠? lat po parinirwanie Buddy, 저렇게 podczas 근데 kontrowersyjnej 디젤이야 Rady 그것도 제바사죠 Vaishali, 마하 która dotyczyła właśnie tych 선지 5 czy tych 10 선지 niedopuszczalnych jakby 마하선지 zachowań 선지 mnichów czy 그것도 제바사 i mniszek. 엔 데라 I 대제네 do debaty, 그래서 doszło do debaty na temat tych 10 na temat tych 10 punktów. I według nich właśnie wtedy doszło do tego 따이네야 pierwszego podziału na dwie główne szkoły. Jednak, kiedy 따이네야 조규 난댕이 이제때 솔래야 띵사면권의 20당 안다는 신지 natomiast kiedy kiedy już jakby wczytamy się w te teksty południowego przekazu głębiej i przeanalizujemy różne wzmianki na temat tej rady i podziału, to ta sytuacja nie jest aż taka prosta. Znaczy do tego podziału nie doszło w taki bardzo prosty sposób, że dotyczyło to tych 10 punktów.
Winai, ale widzimy jakby również w tych południowych tekstach, że na cały proces składało się bardzo wiele czynników. Więc ta analiza tych tekstów południowego przekazu musi być troszkę bardziej pogłębiona. Na przykład istnieją różnice pomiędzy nimi, tak? Na przykład są różnice pomiędzy pierwszymi manuskryptami, na przykład Pali Tipitaki, pomiędzy komentarzami do nich, różnymi dalszymi kronikami i historiami. Więc wiele z tych tekstów tej tradycji palijskiej jakby też troszeczkę inaczej opisuje ten cały podział, czy też przyczyny tego podziału. Zgodnie z tą palijską Vinaya Pitaką i tam jest taki tekst Kula Vaga, czyli 12 sekcja mniejszych punktów, czy też pomniejszych punktów w takim tekście Vinaya Pitaki. Mówi się na przykład o takim starszym Jasa, który sprzeciwił się Vajjiputace w związku z 10 punktami, takimi jak na przykład porzucanie złota i srebra, czyli tego, że mnisi i mniszki nie mogą nawet dotykać ani przyjmować złota i srebra. Więc mówi się tam o tym, że 700 archatów ze wschodnich i zachodnich regionów zebrało się w Vaishali, gdzie odbyła się druga rada, podczas której debatowali nad tego rodzaju właśnie punktami, czy one są dozwolone dla mnichów i mniszek, czy nie są dozwolone. I cała ta historia jest bardzo, bardzo szczegółowo opisana w tym tekście. Ale ten cały tekst opowiada o tej dyskusji, o tej radzie, ale wcale nie mówi nic o żadnym podziale na dwie szkoły. Czyli w ogóle nie wspomina o tym, że doszło do podziału na Mahasamgikę i Sthavirawadę wówczas. Mówi tylko o tym, że była dyskusja, że archaci czy archaci, archatowie nie zgadzali się między sobą w tym, co do tych punktów. Więc mówi się o tych 10, wymienia się tych 10 punktów Vinai, o których wówczas dyskutowano, natomiast nic nie wspomina się o tym, że ta dyskusja doprowadziła do jakiegoś podziału. Więc co to nam mówi? Jak możemy to sobie tłumaczyć? Więc być może, że te właśnie 10 punktów było tylko jakby takim pierwszym punktem, że jeszcze do tego pełnego podziału nie doszło, że owszem, buddyści ze wschodu i zachodu nie zgadzali się co do tego, jak interpretować, czy utrzymywać te ślubowania, czy ich nie utrzymywać i tak dalej,
i że być może, że faktycznie był to jakby taki pierwsza rzecz, która doprowadziła do jakiejś dysharmonii w sandze, ale jeszcze nie doszło do takiego oficjalnego jakby podziału na te dwie szkoły, że to był faktycznie proces, który być może, że wtedy się już zaczynał, ale jeszcze nie został jakby potwierdzany przez te dwie grupy. Oczywiście nie chodziło tylko o przyjmowanie tego złota i srebra przez mnichów, chodziło o wszystkie. Czasami nawet nie mówi się o tych 10, mówi się tylko o tych, w zasadzie nawet nie wiemy, czy to dotyczyło, przepraszam, tego złota i srebra. Mówi się tylko ogólnie o 10 punktach, nawet nie mówi się o jakich 10 punktach wtedy dyskutowano. Oczywiście wszyscy buddyści z obu stron zgadzają się co do tego, że doszło do drugiej rady, albo też mówi się, że to nie była druga rada, tylko tak zwana Rada 700 Arhatów. I wygląda na to, że to jest fakt historyczny, akceptowany przez wszystkich buddystów, ale różnice w przekazach polegają na tym, czy podczas tej rady doszło do podziału, czy też nie doszło do podziału podczas tej rady, tylko doszło do niego później. Być może, że nie doszło do tego podziału podczas tej rady, że tylko podczas tej rady oni jakby dopiero zaczęli się sobie zdawać sprawę, że inaczej interpretują, mają różne podejście do pewnych zasad Vinai i w związku z tym do takiego jakby pełnego podziału doszło później. Więc takie wnioski wypływają właśnie z tego palijskiego tekstu. Ten teksty były przetłumaczone na język tybetański znaczy również istnieją po tybetańsku w tych mniejszych punktach Vinai Mula Sarvastivady, w których mówi się właśnie o tych niedopuszczalnych punktach Vinai omawianych podczas tej drugiej rady. Więc tam więc wygląda na to, że w tych mniejszych punktach mówi się o tym po raz pierwszy w tradycji południowej. Później zaś mamy dodatkowe teksty, właśnie wspomniane Dipavamse, która została napisana mniej więcej w III czy IV wieku i później z V wieku tekst zatytułowany Mahavamsa, czyli taki komentarz do Vinai. Mówi się w tych tekstach bardzo często o tym, że druga rada była jakby sponsorowana przez króla Kalashokę i że właśnie brało w nim udział 700 arhatów, a zaś w innych tekstach mówi się o 10 000 bikszu, którzy złamali ślubowania i którzy pochodzili z Mahasangiki, czyli inne przekazy z północnego przekazu, znaczy te teksty z północnego przekazu są wyraźnie jakby stronnicze, jakby krytyczne wobec Mahasangiki. Więc podczas tego
Więc mówi się właśnie o tym, że ci, którzy przegrali tą debatę na temat tych 10 punktów, że mówi się o tym, że oni złamali ślubowania. Ale skoro ich było 10 tysięcy, czy wszyscy faktycznie złamali ślubowania? Może po prostu złamali ślubowanie, dlatego że przegrali debatę? Ciężko powiedzieć. Więc tych 10 tysięcy protestowało, nie chciało przyjąć pewnych zasad, tak? Wobec nowych zasad. I dlatego tych, których było więcej, czyli tych 10 tysięcy, którzy protestowali, to później zaczęto nazywać właśnie Mahasangit, czyli Wielką Radą, czyli wielką grupą, bo było ich aż 10 tysięcy i dlatego później jakby stworzyli jakby odłam, która się nazywa Mahasangika. Pełen ten jakby w południowym przekazie taki pełniejszy obraz tego, jak oni postrzegają ten podział, znajdziemy w tekście właśnie tym komentarzu do debat i w różnych starszych komentarzach historycznych do Mahavihary. I opowiemy o tym troszeczkę więcej już podczas kolejnego wykładu. Na tym możemy skończyć. Czasami za dużo informacji naraz nie jest dobrze przekazywać, więc na tym skończymy. Będziemy kontynuować podczas kolejnego wykładu. Dziękuję.